Tus puab yog ntxhais Thoj, kuv cov nug puab nyuj dlaaj ib tuaj tim Moob Teev os. Ntawm nuav tes kuv tug dlaab Ntxoov Tuam na, kuv tug dlaab Ntxoov Tuam nwg laug laug le os, nwg nrug kuv thaij ib thaj ntawd cas es suav qhov dlawg le saib os ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Nuav yog kuv tug txiv dlaab na. Kuv yuav moog thaij puab le tej os, kuv muag mej suav qhov dlawg caum kuv na. Nuav yuav moog tom puab cov teb qej no, yuav moog thaij kuv dlaab puab cov qej os ib tsoom phooj ywg. Ob tug nuav muaj tug naav lub tsho txho txho kuv tug nam hluas, tug naav lub tsho Moob peg nuav kuv tug tais laug na. Cov tais dlaab tsi tuaj. Nuav yog mej saib puas zoo xov thooj os kuv cov phooj ywg. Nuav kuv tug tais laug na, nuav kuv nam tug ntxhais hlub na. Mej saib puas zoo xov thooj os. Kuv yog ntxhais Thoj, nwg yog Yeeb Thoj na. Tug tuaj hov tes kuv tug tais dlaab na. Nuav kuv tug nam hluas na. Nuav tes Zeb Thoj, cov phooj ywg kws paub paub nwg tes nwg nyob nuav. Ntshe xyov tim tsev puas muaj hluas nraug es. Caum peb os cov phooj ywg. Caum peb, peb yuav moog saib kuv tais dlaab cov qej os. Peb moog plaub leeg dlaag na. Mej suav dlawg caum peb na. Ntawm puab lub zog Moob Peev no mas puab cog qej ntau tshaj le os cov phooj ywg. Mej saib puab tej teb qej nuav ntxaag tej ub na. Nuav, kuv yog nub nyav tuaj es puab lub teb chaws nuav tes tsaus tsaus fuab le na, es tav nuav fuab tsi tau sawv hab os. Ntsuag cas ntsuag tsi tuaj los. Saib puab le qej nuav. Qhuav sab kawg tsoom phooj ywg. Mej puas, mej paab kuv qhuav sab hab os. Tub laug taag los tseem tuaj pum tej neej tsaa cog tej qos tag qej pluj muag nplai nuav tes qhuav qhuav sab le os. Peb tuaj txug ntawm nuav puab tseem kaw tau ob tug npua luj luj nyob nuav hab. Mej pum tes mej paab caum na. Mej tsi caum tes kuv tsi muaj zug thaij tuaj mej saib os. Mej saib nub nuav kuv tuaj txug tim nuav mooj kawg le, kuv ob tug viv ncaus hab kuv tug tais dlaab hab. Peb peb leeg yuav coj nwg moog tom nwg dlaim teb qej ub. Mej cov qej nuav tsawg hli laib dlob ne? Yog plaub hlis laib tsawg hli lawm? Laib ob hlis ntau los? Cov npua nuav leej twg le hab? Moob le os. Mej saib sab ntxeeg nuav, qej ntau kawg le os ib tsoom phooj ywg. Nim nuav es luag txawj txawj ua noj lawm, txug lub teb chaws twg los luag ua khoom tom xwm ntau tshaaj le os ib tsoom phooj ywg. Mej saib sab peg nuav kuj ntau kawg le os. Neb tsis tog ib li os, tog peb ua ke mas. Puab li puab tsawm tsawm hmoov li, koj tog tau pam yas koj. Yog. Nej saib lub hauv roob pem u na. Lub hauv roob tes pem tes puab lub teb chaws Num Npuv os. Ib tsoom phooj ywg, tshav ntuj ntshav nqos ab, fuab sawv dlawv quas nab, kua sab tshaaj plawg li os. Nag hnub has lug txaj rua mej noog, mej hnub no tsi has lug txaj lawm os, hnub no tes thaij no rua mej saib no. Muaj ib lub tsheb nyob ntsaag ua taab tom tua tshuaj. Lub tsheb ntsaag tes yog tua qej na, kuj yog dleb zog lawm os. Tab kuv tab qaab pwm naj cuab rua kuv pum lug ze ze. Saib tej teb ntawm tej nuav, ntawm puab lub teb chaws nuav mas tej tag tej tug xwb os. Lub teb chaws nuav tes Moob xeem Thoj coob coob li os. Taag nrho rua kuv cov nug kws nyob rua lwm lub teb chaws, kuv naj nub has tas ntxhais Thoj, ntxhais Thoj no kuv, ntxhais Thoj cov neej tsaa tes yog nuav. Ntxhais Thoj cov neej tsaa tes yog cov nuav es nyob lub teb chaws nuav es, lub teb chaws nuav tes Moob Thoj xwb na. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg, Koj moog los? Tuaj mas. Tug nuav kuv tug tais dlaab na, nwg nyav dlha dlha tuaj lawv cuag peb nuav. Kuv li ob peb tug tais dlaab dlaag os, kuv tshuav cov u puab tsi tuaj es. Nuav kuv tug tais dlaab Nchaiv hab kuv tug tais dlaab Xyu laug. Paab ua ntej tod ua tes muaj ib tug kuv tug tais dlaab hab kuv tug tais laug kuv tug nam hluas. Ib tsoom phooj ywg, tuaj thaiv tej nuav mej saib peb has lug tas luas. Ntsuj tej nuav leej twg leej ne? Xauv Meej Puab. Ib xyoo ib tuaj tes puab cog lwg suav hos. Los xyoo ib tuaj puab dlej dlej lwg suav ne. Nej saib peb tuaj tuaj tau npaum nuav kiv na. Ntog nuav tes yog txiv moos. Nej saib nuav ntsaag ua saib luas, luas aiv dlej dlawb qos vog. Saab nuav pem kuj ntau tshaaj plawg li os kuv cov phooj ywg. Maam maam moog mas. Mej moog heev yaj heev tuag. Mas mav moog, kuv thaij mej tub zoo rua luag saib os ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Mej saib tag qeej no peg ntau tshaaj le os. Ho tsoob ho haav tug qos yeeg os ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Zoo qos tag li lauj. Tus kws ob tug caij tsheb lub kheej tuaj no tes kuv ob tug nug os. Zoo qos tag li os ib tsoom phooj ywg, tav no cov fuab tsi tau sawv hab. Peb lub haav khob qos lug peg hu tes txuj kev moog ceb hoom na. Thaum ub tes kuv nam hab kuv txiv puab lug nyob lub teb chaws no tes kuv tub moog yuav qos yawg lawm, lub teb chaws tes kuv tub tsi laib nyob, kuv tsuas tuaj saib kuv nam puab xwb os. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Puab tsi paub kev ua YouTube le, puab moog heev kawg li no, puab tsi tog kuv hlo li. Mej tsuas pum kuv xwb os, mas mav moog kuv thaij puab tej teb no rua mej saib na has, puab tes puab tsi paub ua kev lom zem li kuv na. Mej coj suab luag kom tog kuv luag rua nuav mas. Luag ua YouTube leej twg moog heev li mej moog kov na. Mej moog heev kov tes tshee tshee hab luag tsi zoo saib no. Ib tsoom phooj ywg nrug kuv saib os. Cov kuv puab tej teb qij ntau qos tag, ntshe peb tub tuaj lawm qos kiv lug kiv os. Mej saib puab tub tso dlej dlawb qos peg tej nuav no. Puab tub tso dlej dlawb qos peg tej nuav. Nuav tsis yog peb yog qej ho, nuav yog puab cov qej luj luj tiag lub. Sub tsis yog cov qej lab hov, cov lub qej kheej kheej hov los es cov thaum yau nuav puab lab lab hab hos. Tag nuav peg tes tuab coj nuav los? Kuv tsis paub kuv tais yog dlog tsaaj lab nuav. Mej saib aiv dlej aiv nplog qos nta tej nuav los. Tsoom phooj ywg, tuaj txug tej teb chaws nuav es, toj zeb toj tsuas ni dlawb qos vog es. Tub laug taag le nuav los tuaj txug tej nuav tes yug tseem yuj ncuj yug nam yug txiv hab os, kuv cov phooj ywg. Me ntsis tsis paub tas lub teb chaws no tes kuv nam hab kuv txiv hab kuv tug nus poj niam tuag taag rua tej nuav. Koj txug tej nuav los yug tseem yuav ncu yug nam yug txiv os ib tsoom phooj ywg. Qhov tog zeb tog tsua nej sawv ua zaaj qhov cai. Meej nas los mas. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg, mej pum tej mej nrug kuv saib, mej hlub kuv hab os. Kuv tuaj txug kuv nam hab kuv txiv puag tej qub teb qub chaw. Kuv nam kuv txiv tuag taag, kuv tej nug tuag. Muab cog lug los taag tuaj tej nuav. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg, kuv niaj naj nub ua YouTube rua mej saib, kuv niaj naj nub has lug txag rua mej noog. Mej nim xaav tas ntshai kuv nim tsi muaj kev lwj sab kev laam sab nuav. Kuv tuaj naj nub has lug txag rua mej noog tas txuj kev lwj sab laam sab tes, neb tsi yog nam phoo ntau me phoo ntau, kuv neb tsi zoo muaj nthuav zaj ua tsaav lug qha mej os kuv cov phooj ywg. Mej saib los zaam tsooj nuav tsuas peb ua. Mej nrug kuv saib os kuv cov phooj ywg. Peb txuj kev kuv tas moog ceb hoom no kuv qos tsoob qos haav tug yub qos yeeg os, peb ua mas muaj ib ntxwg zeb zoo kawg li kuv. Yog tej dlej peb li tsi yog kooj luj ua yog thuav xam xwb. Kuv tsuas thaim tau ze ze rua mej saib xwb os kuv cov phooj ywg nyob sau fuab sau cua. Kuv thaim es mej pum kuv khib video nuav tes, taag nrho kuv cov phooj ywg nyob sau fuab sau cua hab, kuv cov nug Moob Xeem Thoj kws nyob rua teb chaws Nyab Laj hab kuv cov nug Moob Xeem Thoj kws nyob rua teb chaws Amelikas tes mej pum tes, mej paub tas nuav tes yog Moob Thoj lub teb chaws nuav. Mej saib puab tej teb qe li ho li nuav na, qos tog zeb tog tsua, qos hauv tsoo hauv haab luag qos leeg nuav tes ob peb nyuag nub tes twb yuav kub nyab os kuv cov phooj ywg. Puab lub teb chaws nuav tes lub teb chaws kub kub li, ib xyoos tes kub toj ob zag dlag os. Ib xyoos tes kub toj ob zag nuav, coj tod mas paab tod mas tsi kheev tog kuv hlo li na. Puab tsi paub peb kev YouTube puab xaav tas yuav dlha li hov no na. Mej saib taag nrho nuav tsuas tib u qej xwb xwb li, tej tsoob nuav peb tej u. Nej nrog kuv saib os, cov phooj ywg, puab lub teb chaws no tes puab tsi cog zaub os, puab cog zaub tes puab cog txov tsua pem puab cov teb poom khov xwb na. Puab cog tsua pem puab teb poom khov, cov nuav tes puab cog qej xwb os, ntsaag chaw qis nuav. Ntsaag chaw qis nuav tes puab cog qej xwb. Cov yuav cuag puab qas tag lauj. Mej tsi tog kuv hlo li os. Nuav na, ob tug nuav kuv ob tug nug na. Tug nam lub tshaab peg tes kuv tug dlaab nchaiv txus kws ntsug kuv tuaj tug nam tuaj tug txwv os. Tug ntsaag nuav tug nam lub tshaab dlaab nuav tes yog kuv tug nug kwv na. Vaam Ceeb sub mas. Tug nuav tes yog Vaam Ceeb, ho tug tod tes kuv tug tais laug na. Mej suav dlawg saib os, taag nrho kuv cov Moob neej tsaa Moob Thoj nyob rua teb chaws Amelikas, nyob rua teb chaws Nyab Laj es cov nuav tes yog mej le kwv tij na. Kuv thaim le nuav rua mej saib os, lwm zag peb sib ntsib dlua na.